Salut à vous les amis, c'est parti pour votre émission Jamais sans lui. Certaines personnes aiment les chiens, d'autres les oiseaux, mais Alisha Mouti, elle, elle préfère les tortues. Ce n'est pas n'importe quelle tortue, c'est bien sûr sa tortue à elle, Hugo. Salut à vous, Alisha. Salut, Dorothy. Et surtout, bienvenue sur Top TV. Merci. Ben voilà, Alisha, aujourd'hui, ou pou rakont nou enn tipe ou lavantir avek Hugo la tortue, n'est-ce pas? Ok. Ou ena Hugo depi konbien de tan? Déjà 3 ans. Oui. E pourkwa ou'nn swazir enn torti? Pourkwa? Me touletan mo ti extra kontan pou ena enn torti, me lokazion zame permet. Me deki koumsi mo'nn tann enn dimoun ki pe vann so torti, la mo'nn sezi lokazion. Mo dir, ok. Kan mo'nn get li, mo'nn kontan li, ti deza ase gran, li ti deza ena apepre 14 an. Me mwa, deza, sa fer 3 an ki, koumsi, mwa, mo pe swagn li. Me se sa, lerla, mo'nn kontan, mo swagn li. D'accord. Ouais. Et Hugo représente quoi pour vous, hein? Li reprezant kom enn manm. Kouma mo misie, mo tifi, li parey enn manm de la fami. D'accord. Et tous les jours, ou bizin okip Hugo la tortue? Pa vreman, pa okipe, me manze, wi, toulezour. Toulezour, so manze, delo, e so bin, li enn fwa par semenn. E se tou, pa, wi. E Hugo, ki li manze e konbien de fwa par zour? Ofet, li ena so plas spesifie ki li manze, e li, apepre de fwa li manze. Li manz, li kontan manz frwi, banann e leti, le chou, e plizoumwin mo donn li ke sa. Parski mo trouv li pli adapte sa bann nouritir la. D'accord. Et combien de fois par jour? De fwa, e lematin, mo donn li sa, bann legim ki mo'nn site. Sinon, lazourne, lerla li fer sa round, kouma mo pe trouve la, li manz gazon e so delo, e li sorti ver 10 er apepre pou manze. Li manze, li fer enn round, li redormi. Ver 3 er apepre, li resorti, li manze. Apre, li pa pou sorti la, li al dan so kwin, li dormi. Ah, dakor, 3 er, li fini dine. Wi. Ok, dakor. Li pa pou bouze la. Eh, dakor, ok. E ou'nn dir nou, li pran so bin osi, ou donn li so bin. Wi, wi. Sa pas kouma? Rakont nou enn tipe. Mo donn kivet, mo met li ladan, enn 5 a 10 minit. Apre, mo pran enn ti bros, enn bros a dan. Bros ledo e so lapat. Epi, lerla, mo rins li, apre li, mo remet li dan so zardin. Dakor. E kom zwe, li pa kom enn sien, pa enn sa. Li pa tro enn animal ki react koumsi. Li plito enn animal sournwa. Wi. Me sinon, kouma mo pe dir, kan mo donn li so bin, mo tifi, nou zor li, kares li enn tipe, nou poz li lor makadam, nou marse, li swiv nou. Et si maintenant, vous rendiez ces rêves réalisables ? Développé par nos vétérinaires, Proplan est formulé avec Optinutrition, la dernière innovation Proplan aux bénéfices scientifiquement prouvés. Pour nous, c'est prendre un bon départ pour une vie formidable. Alisha, dites-nous, savedir, si nou pe konpran bien, Hugo, li viv dan ti zardin la, sa kouma enn park pou li. Vwala, vwala. Me kan lapli, move tan, tousala. Kan lapli, move tan, se mo met li dan mo garaz, ou sinon, mo ena enn koulwar ki sekirize akote. Sinon, sa de plas la. Dakor. eski enn torti, li demann boukou letan, boukou, li bien exizan, oubien se fasil a avoir? Non, pa boukou de tan. Anfin, pou mwa, personelman, di ki mwa, mo travay, mo pena boukou letan pou pran swin enn animal. Mo kontan enn animal de konpagni, me pa enn animal, on va dire, ki pou kout mwa boukou de letan. Me mo torti, pa vreman. Dakor. E zisteman, Alisha, eski Hugo, li kouma enn sien, li bizin fer vaksin, li bizin al kot veteriner, tousala? Depi mwa, mo swegn li, sante de fer. Ah, c'est tant mieux. Dakor. E Alisha, eski ou ti kapav dir nou, eski ou swete gagn enn deziem torti oubien enn lot animal de konpagni? Proze pou enn lot torti. E mo ti anvi ena enn oizo osi pou mo tifi. Dakor. Me pa pou de sito, me enn proze, vwala. Dakor. Seki mo ena, se enn Indian Star Radiata. Wi. E ki li kontan, seki mo'nn aprann osi, mo gete, ki li kontan manz, li konpletman vezetarien, pa okenn laser, rien. Ke bann erb e frwi de tan a ot, me pa boukou. Me de sa, mo rod rode, vwala. Tre bien. E meyer moman ki ou'nn pase avek Hugo, hein, ki ou kapav rakont nou enn ti anekdot, enn ti souvenir? Souvenir, se kan mo trouv li, mo'nn extra kontan kan mo ti al aste torti la. Ki, kouma mo trouv li, kouma mo dir, enn kout foud, vwala, se sa. Ok. Wi. Dakor. E depi, se le grand amour entre vous. Vwala, vwala. Dakor. Ben, mersi boukou, ou'nn akord nou sa lantretien la. Nou dir mersi boukou. Nou swet a Hugo osi enn long vi. Wi, vwala. Eski se petet par rapor a sa ki ou'nn swazir enn torti, hein? Ou kone li pou viv lontan? Petet, petet. Seki mo'nn antann dir, apepre, sa la, pou sa, le radiata, apepre 50 an. Apepre 50 an. Wi. Mesdames et messieurs, mes chers enfants, je vous rejoins dans l'émission Jamais sans lui. E nou pe abord azordi katriem emision. Azordi, nou pou koz lor lalimantasion di chien e di chiot. Seki zot bizin kone, se ke le chien, li ena bann bezwin bien spesifik an term dalimantasion, e lafason tradisionel ki nou bann paran, granparan ti ena pou nouri le chien avan, e n'est pas correct. Kan je dis n'est pas correct, li pa konvenir enn zanimo. Kifer souvan, avan nou ti pe donn bann res de tab. Bann res de tab, li pa balanse, lisien la pa gagn vitaminn ki li bizin, li pa gagn bann mineral ki li pe bizin, li pa gagn kantite proteinn ki li pe bizin. Souvan, se bann nouritir tre gra, boukou de gra dedan. Se bann nouritir ki ena boukou bann lezo poul oubien lezo bann lezot zanimo ki nou manze dedan e ki souvan fer bann perforasion de lintestin e nou trouv boukou zanimo mor akoz sa tip alimantasion la. Lot kiksoz ankor, se ki nou pe gagn bann ras de pli an pli nouvel, grann, e bann ras zeant mem, kouma nou dir, e zot bizin enn alimantasion spesifik. Donk, mwa, seki mo ti pou dir zot, pa jeopardize, pa met an risk lakrwasans de vot chien akoz enn alimantasion pa korek. Mo dir zot enn kiksoz bien inportan. Seki ou lisien pou ete a laz adilt, li enn konbine de trwa fakter. Li 40% determine par lazenetik, e sa, si ou'nn fini aste lisien la, donk lazenetik, bonn ou movez, li la. 30% li determine par fason ki ou pou elve ou lisien, e 30% li elve par lanitrision. Seki ou lisien pou ete a laz adilt, li determine a 30% par kalite alimantasion ki ou pe donn li. Azordi, mwa, mo rekomann ou, adres ou dabor a ou veteriner ki enn profesionel, adres ou a bann nitrisionis kanin animalie ki nou ena. On a beaucoup d'aliments haut de gamme qui se vend aujourd'hui, que ce soit kot ou veteriner, dan bann boutik spesialize ou an grann sirfas. Sirtou, asir ou ki pe donn ou manze, enn manze haut de gamme a ou zanimo, pou asir li enn bonn lonzevite. E sa, sirtou osi, li pou asir li ki an fin de vi, ou lisien ena enn bonn izienn de vi e li gard enn pwa ideal toulelong de sa vi. Mersi. Et si maintenant, vous rendiez ces rêves réalisables ? Développé par nos vétérinaires, Proplan est formulé avec Optinutrition, la dernière innovation Proplan aux bénéfices scientifiquement prouvés. Pour nous, c'est prendre un bon départ pour une vie formidable.